Waduh, lihat teman-teman. Wow, di sini banyak sekali mainan hewan, teman-teman. Wow, hewannya keren-keren sekali. Wow, mainan berlumpur. Ayo teman-teman, kita buka semua mainan hewan yang berlumpur ini ya. Nah, kita masukkan semuanya ke dalam keranjang ini. Waduh, sangat kotor dan berlumpur hewannya, teman-teman. Wow, bebek angsa. Keren ya. Ini ada palutor. Mantap. Wow, seperti ini seekor kupu-kupu. Oke teman-teman, nah semua mainan hewannya sudah terkumpul. Sekarang ayo kita bersihkan. Oh, di sini sudah ada air bersih ya. Kita bersihkan mainan hewan yang lumpur ini. Wow, yang ini rusak. Tap. Widih, lihat teman-teman. Ini seekor kura-kura. Waduh, oke sekali. Wow, seekor gurita teman-teman. Hihi, mantul ya. Kita ambil lagi, kita bersihkan. Waduh, ayam jantan. Mantap. Wow, udang lobster teman-teman. Sudah bersih. Kita lanjut lagi, kita bersihkan. Wow, yang ini harimau. Lihat teman-teman, ada palutor. Widih, yang ini penguin. Wow, hewannya lucu sekali. Waduh, wow, ada monster Godzilla. Keren. Wow, harimau teman-teman. Widih, ini seekor katak. Oke sekali. Waduh, wow, seekor beruang.
Hihi, ada ikan hiu. Waduh, wow, ada angsa. Keren. Nah, di sini seekor kepiting. Tetap ya. Waduh, ada seleher panjang jerapah. Wow, seekor kupu-kupu. Oke teman-teman, semua mainan hewannya sudah selesai kita bersihkan. Terima kasih, sampai jumpa.